FM News. Health Facts. Idol Dennis, go ahead. Aga patuloy ti panagnato ti HIV when human immunodeficiency virus iti probinsya ti Ilocos Norte. Segon iti Provincial Health Officer Dr. Erickson Balalio daduget sa bunga iti resulta iti ni white screening ito mga hospital iti probinsya ti Ilocos Norte particular iti Batak ken iti siyudad iti Lawag. Iti agdama kuna ti doktor ket tuloy iti information drive ken iti kampanya kontra HIV sabi kastagat malapedan iti panagwaras ken panagado iti kaso iti probinsya ti Ilocos Norte. Malagit mo iti napalabas na bulan Idol Bernard bulan iti Marso naka-record iti probinsya iti kaso nga tiket agtawan iti 24 to 34 years old at iti babae at iti lalaki ken iti babaan at 16 years old iti na-record iti probinsya ti Ilocos Norte. 461 cases since 1984 Idol Bernard aging gana iti napalabas na bulan iti Marso iti kaso nga iti agdamakit manaribanan iti treatment digitay digitay naalaan iti examination iti Batak Ilocos Norte. Sigon ken Dr. Balalio ti kasabulang ket information drive ken kasama ten pamalagip kadagitay tutubo nga masapol iti panangsaruan iti salon at tumaliklikan iti panakala iti sakit karon namin Idol Bernard iti M2M baga iti Department of Health na listo apakalaan ti kaso nga HIV when of human immunodeficiency virus so HIV ti kunamon ng malapedan ang tinag na AIDS no kwa sa dagapuna nga scan ti paganad at dagitay umili nga garami iti sangan na siya at tiganad safe ti hanggang bubulag ti dagom tagindagom Correct. Ligan iti kasila klase iti Idol Bernard. Damas kailan manipod sa lunan, ang yun, Benito,